8'e sağlık kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki misafirimiz kişisel gelişim uzmanı Murat Tunalı. Hocam hoş geldiniz. Hoş Merhabalar, bulduk. nasılsınız? Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim, iyiyim. Çok sağ olun. Hocam, üniversite sınavına girecek öğrenciyi anne baba nasıl motive etmeli? Bu konuda çokça danışmanlık yapıyorum. Öğrencilerin velilerinden özellikle bu konuda destek isteyenler çok oluyor. Şöyle söyleyeyim, bir kere öğrenci üniversite sınavına hazırlanırken bu bağlamda gelecekteki hayalleriyle şu anda meşgul olduğu meşguliyetini birleştiremiyor, buluşturamıyor. Burada sorun ortaya çıkıyor aslında. Çocuk mesela 8 ay, 9 ay boyunca günde 8-10 saat ders çalışmayı motive olmak adına kendi hayalleriyle buluşturamıyor. Ben burada şöyle bir yol izliyorum. Mesela danışmanlık yaptığım öğrenci bana ilk geldiğinde işte hocam ben ders çalışmak istemiyorum, sevmiyorum falan dediği zaman kendi hayatımdan da örnekler aktarıyorum ama şöyle örnek veriyorum. Diyorum ki bana 2 yıl sonra nerede olduğunu söyle diyorum. Bilmiyorum diyor, hayal kurmadım diyor. Ben sana söyleyeyim diyorum. Eğer ki şimdi 20-30 tane göstermelik annene babana göstermelik soru çözer ve eğlenerek hayatını, günlerini geçirirsen, üniversite sınavında da çok başarılı olamazsan, yeteri kadar başarılı olamazsan, bir açık öğretim fakültesinden, açık öğretim bölümünden bir bölüm yazacaksın. 2 yıl sonra o bölümün 1. sınıfına bile geçemeyeceksin ders çalışmayı sevmediğin için ve 2 yıl sonra 18, 19, 20 yaşına geldiğinde artık çalışman gerektiğine karar verecek toplum bir markette ya reyon görevlisi olacaksın ya da kasiyer olacaksın ve diyeceksin ki insanlara işte ben asgari ücretten fazla para alamıyorum, geçinemiyorum, zorlanıyorum, bu tip sorunlar yaşıyorum, ekonomik sorunlar yaşadığını ifade edeceksin. Böyle bir hayal seni mutlu eder mi diyorum. 2 yıl sonraki hayatının gerçekliğiyle şimdiki onu buluşturuyorum ve diyorum ki senden 3 tane var, kendini asla başkalarıyla kıyaslama. Bugünkü sen, dünkü sen ve yarınki sen. Her zaman bugünkü sen, dünkü senden daha iyi olmalı. Ve yarınki sen de bugünkü senden daha iyi olmalı. Senin yapman gereken Ahmet'le, Mehmet'le, falancanın kızıyla, filancanın oğluyla kendini kıyaslamak değil, kendini dünkü senle, gelecekteki senle kıyaslamak. Gelecekteki sen ne olacak? Sen orayla alakalı ne yapıyorsun? Bugün attığın adım, aldığın nefes, içtiğin su, yediğin yemek, uyuduğun uyku, izlediğin film, oynadığın oyun, üniversite ya da gelecekteki hayalini elde etmen için seferber oluyor mu? Hizmet ediyor mu? Bunları duyunca çocuk, bana kimse böyle bir şey söylememişti. Nasıl yani? Çünkü senin zihnini boşaltmaya, dinginleşmeye ihtiyacın var. En severek yaptığın şey bu. O zaman ben üniversite sınavına çalışma sürecinde bunu yapabilirim. Tabii ki yapabilirsin diyorum. Yani öğrencilere aslında bir bağlamda hayalleriyle, gelecekteki hayalleriyle şu andaki yaptıkları eylemi birbirine bağlatmak, bağlaştırmak gerekiyor. Bunu yaparsak çocuklar çok daha kolay ders çalışırlar, çok daha kolay sınava hazırlanırlar diye umuyorum. Hocam bir de işin sınav kısmı var. Yani Evet. ben şimdi hayatım boyunca o 2-3 saatlik şeylerden o kadar çok geçtim ki Anadolu Lisesi sınavı, üniversite sınavı, TUS sınavı gerçekten o 2-3 saate Evet. o konsantrasyonu sıkıştırmak lazım. Yani çok çalışıyor, iyi hazırlanmak olmak güzel ama o konsantrasyonu sağlamak veya o sınav psikolojisini doğru anlama açısından anne babaların katkısı var mı burada? Kesinlikle var. Bu arada söylemiş olduğunuz sınav grubunun her birine girecek olan öğrencinin birçoğuna danışmanlık da yaptım, eğitimler de verdim. Geçen yıl mesela TUS sınavına girecek olan pırıl pırıl tıp fakültesinden mezun olmak üzere olan öğrencilerimize eğitim vermiştim. Hızlı okuma eğitimi de vermiştim hatta onlara. Şöyle esasında bu sınavlara hazırlanan öğrencilerdeki sorun şu. Kişi neden kaygı duyar? Niye heyecanlanır? Benim gördüğüm, gözlemlediğim genelde hiç ne olacağını bilmediği bir korku vardır. Fluluk. Hani böyle çok sisli bir havada araba sürersiniz ya. Karşınıza ne çıkacağını bilemezsiniz. Korka korka gidersiniz. İşte sınava hazırlanan ve bilgi olarak tok olmasına karşın yaşayabileceği gelecek olan problemle nasıl baş edeceğini bilemiyor olmanın, yani bir bilinmezliğin getirdiği korkudur aslında o sınav stresi, kaygısı. Ben de şunu yapıyorum. Çivi çiviyi söker. Şöyle ki diyorum ki sınava hazırlanırken ne yapıyorsun? Sınav oluyorsun. Ders çalışıyorsun. Her sınav öncesinde, her ders öncesinde kendi kendine hayal kur. Gelecekteki o sınav anını an beyan kafanda senaryolaştır. İşte nasıl olacak?
işte üzerinde ÖSYM yazan kağıtları, silgileri, kalemleri hayal et. Sıraya oturduğun zaman sıranın bir ayağı diğerinden kısa, tık tık oynuyor. Karşıda öğretmen tahtaya sınavın başlamasa, aman hocam benim tükürük bezlerim kurudu, çok heyecanlandım ben, gerçekten çok... Onu önden Ben bile yaşatıyorsunuz. heyecanlandım. Şimdi bakın, bunlar aslında hipnotik dil kalıplarıdır. Bunları söyleyerek o çocuğun dünyasında onu genleştiriyoruz. Bunu yaptığınız zaman ne oluyor biliyor musunuz? Çocuklar muazzam hayal kuruyorlar. İnanılmaz hayal güçleri çok güçlü. Ama bunu işine gelecek şekilde kullanmıyor. Ders esnasında dersten dikkati dağılsın diye hayal kuruyor kişi. Ama sen gelecekte olabilecek şeylerin hayalini kurduğunda ne oluyor biliyor musunuz? Ben 2 defa üniversite sınavına girip başarısız oldum. Bir defa da üniversite sınavına girip başarılı oldum. Nasıl başarısız olacağını çok iyi yaşadım iliklerime kadar. Nasıl başarılı olacağını da çok iyi yaşadım iliklerime kadar. Ama şunu gördüm. Sınavı kazandığım dönemde yaptığım şey her ders öncesinde o sınav anının hayalini kurmak. Üniversiteye girerkenki halimin, ortamın hayalini kurmak. İşte elimde öğrenci kimlik kartım, kapıdan geçiyorum, işte elimde ders notlarım vesaire diye. Böyle hayaller kuruyordum. Öğrencilere o sınav anının hayalini kurdurarak her sınav öncesinde bunu yaşatınca beyinde o kısım yalama oluyor. İster istemez o heyecan, o adrenalin durumu o kadar çok yoğunlaşıyor ki beyin onu sıradanlaştırıyor. Gerçek sınava girdiğinde ne oluyor biliyor musunuz? Sanki deneme sınavına girmişim gibi hissettim. Sanki deneme sınavındaymışım gibi oldu. Çünkü binlerce defa bu ihtimali yaşadı. tecrübelendin. Bunu Evet. öğretiyor zihin dünyanda. Eğer ki kişinin en iyi danışmanı, rehberi aslında kendisidir. Hani sizler de söylersiniz, sağlıkçılar da kişinin en iyi doktoru işte kendisidir diye. İşte muhasebeciler de kişinin en iyi muhasebecisi patronun kendisidir derler. Gerçekten de böyle. Öğrenci kendi kendine koçluk, kendi kendine danışmanlık yaptığında, o sınav anını iliklerine kadar yaşadığında, o sınava girdiğinde asla heyecanlanmıyor, asla korkmuyor. Çünkü bütün heyecan istikakını iliklerine kadar zaten defalarca yaşayınca sıradanlaşmış oluyor o olay. Bu sayede de kişi biraz daha az gergin, biraz daha az şey oluyor. Anne babalara ne düşüyor? Anne babalar kesinlikle sınava girecek olan öğrenciye işte sanki böyle kurbanlık koyulmuş gibi davranmamaları gerekiyor. Böyle sınava girecek ya, yavrum sakın heyecanlanma, tamam mı? Ya heyecanlanmıyorum ki ben diyor çocuk. Ama Suyun işte bak kalemini kontrol sakın et. al bu okunmuş su, okunmuş pirinç, filanca okudu filan. Çocuk daha fazla heyecanlanması gerektiğini düşünmeye başlıyor. Bunu kaçınırken şimdi şöyle bir olay. Ben size kırmızıyı düşünmeyin dersem ne olur? Kırmızıyı İlk yaptığınız şey kırmızıyı düşünmek değil mi? Anne baba da bunu yapıyor. Sakın heyecanlanma ho diye korkutarak aslında subliminal telkinlerle çocuğu daha fazla geriyor. İçerisinde heyecan tohumları ekmeye başlıyorlar. Çocuk sınava gidecek, bakkal bile hiçbir zaman normalde konuşmuyorsa bile sınava mı gideceksin sakın heyecanlanma ha diyor. Çocuk daha fazla heyecanlanmayı unutmuşken geçerken hatırına getiriyor. Daha fazla o tohumu atıyor. O yüzden çocuğa hani böyle kurbanlık koyun gibi bakmamak gerekiyor sınava gireceği zaman. Hatta benim tavsiyem anne babalara sınava gireceği zaman çocuğu götürmesinler. Çocuk kendisi gitsin. Sınavdan önce gireceği yerde hangi okulda, hangi sırada olacak bunları görsün. Hatta ben danışmanlık yaptım öğrencilere sınavdan önce tek başına git, o sıraya otur ve o anın hayalini kur diyorum. Yoğun bir şekilde heyecanlan. Sonra gerçekten girdiğinde onun provasını yaptığı için korkmasına da gerek kalmıyor. Çünkü o anı yaşadı zaten dolu dolu. Böyle bir şey olabilir sınav Evet. anında. Yani bir yıl boyunca sınava hazırlanıyorlar Evet. ama son anda tedirgin oluyorlar, bu kaygıyı yaşıyorlar. Çok Bunların kaybediyorlar. cevabını Evet. vermiş olduk Evet, şu anda da. evet. Bir de son olarak şunu da soralım hocam. Verimli ders çalışma. Evet. Yani hani tamam o masa başında geçirdiği vakit önemli ama ben bunu çok iyi biliyorum ve iyi hissediyorum ama sizin ağzınızdan da duymak istiyorum. Bu verimli ders çalışma olayını da bir tanımlayalım. Ben şu andaki gençlik çok çabuk sıkılabilen bir gençlik. Çünkü her şeyi böyle sosyal medyadaki 3 dakikalık, 1 dakikalık tüketme kültürüyle aldıkları için hemen bitmek istiyor, hemen geçmek istiyor. Ders anlatırken bile böyle atlamalı ders almak istiyor. O yüzden tavsiyem şu ki çocuklara eski mantıktaki gibi böyle uzun saatlerce ders çalışmayı ummasınlar. Mesela bir çocuğu 1 saat boyunca masaya oturtun, ders çalıştırın. Belki de 15-20 dakika ders çalışacak. Geri kalan 40-45 dakika boyunca kafası dağılacak, hayal kuracaktır. Ama biz şöyle yaparsak 20'ye 5, 20'ye 10 kuralı diyorum ben bunu.
Anne babaların öğrencilerin aklına kalsın. 20'ye 5, 20'ye 10. 20 dakika ders çalış, 5 dakika mola ver. 20 dakika ders çalış, 10 dakika mola ver. Bu şekilde setlerle 8-10 set çalıştığında çocuk hiçbir zaman sıkılmayacak. Saati de koysun kenara, cep telefonu da kapalı koysun. Bunu da anne babalara tavsiye etmiyorum. Çocuğun elinden cep telefonunu almasın. Masada dursun, çocuk onu 20 dakika boyunca ellememesi gerektiği iradeyi kendisi göstersin. Bunu öğrenmiş olsun. Mağduriyetten dolayı değil, kendisi onu istediği için yapsın. 20 dakika ders, 5 dakika mola. 20 dakika ders, 10 dakika mola. Kısa mola, uzun mola. Bu şekilde çocuk molanın geleceğini bildiği için bütün dikkatini o derse Oraya veriyor. verecek. 20 dakika boyunca zaten bitecek, tekrar başlayacak diye bütün dikkatini oraya verip başka bir şeyle ilgilenmiyor. Bu sayede çok daha verimli ders çalışabilir diye düşünüyorum. Teşekkür ederiz hocam. teşekkür Ağzınıza ederim. Çok sağ sağlık. olun. İyi ki geldiniz. Evet, bugün 8'de Sağlık'ta programımızda konuğumuz kişisel gelişim uzmanı Murat Tunalı'ydı. Kendisiyle üniversite sınavına girecek öğrencilerin bir yıl boyunca hazırlanıp yapmış olduğu tedirginlik, endişe, kaygı, bunları nasıl aşabiliriz? Derse nasıl adapte olunabilir? Anne babalar çocuğunu nasıl yönlendirebilir? Bu konular üzerinden geçmiş olduk. Kendisine teşekkür ediyoruz. 8'de Sağlık kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor.